कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जिंदगी तेरी जुल्फों की नरम छांव में गुजरने पाती तो शदाब हो भी सकती थी। ये रंजे गम की स्याही जो दिल पे छाई है तेरी नजर की शुआओं में खो भी सकती थी। मगर ये हो ना सका, मगर ये हो ना सका। और अब ये आलम है कि तू नहीं, तेरा गम, तेरी जुस्तजू भी नहीं। गुजर रही है कुछ इस तरह जिंदगी जैसे इससे किसी के सहारे की आरजू भी नहीं। ना कोई राह, ना मंजिल, ना रोशनी का सुराग। भटक रही है अंधेरों में जिंदगी मेरी। इन्हीं अंधेरों में रह जाऊंगा कभी खोकर। मैं जानता हूं मेरी हमनफास, मगर यूं ही कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए, कि तू अब से पहले सितारों में बस रही थी कहीं, तुझे ज़मीं पे बुलाया गया है मेरे लिए। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि ये बदन, ये निगाहें मेरी अमानत है। ये केसुओं की घनी छाँव है मेरी खातिर। ये होंठ और ये बाहें मेरी अमानत है। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे बजती है शहनाइयां सी राहों में, सुहाग रात है, घूंघट उठा रहा हूं मैं, सिमट रही है तू शर्मा के अपनी बाहों में। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तू मुझे चाहेगी उम्र भर यूं ही, उठेगी मेरी तरफ प्यार की नजर यूं ही। मैं जानता हूं कि तू गैर है, मगर यूं ही कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है। কখনো কখনো আমার মনে হয় কি ভালো হতো যদি আমার এই জীবন তোমার ঘন চুলের নরম ছায়ায় কেটে যেত। যে দুঃখে আমার অন্তর ভরে থাকে তা হয়তো মুছে যেত তোমার দু চোখের উষ্ণতায়। কিন্তু হায়, তা আর হলো কই, তার হলো কই। আর এখন না তুমি আছো, না তোমার না থাকার যন্ত্রণা, না তোমাকে পাওয়ার আর কোনো আশা। জীবন এখন কেটে যায় এমন ভাবে যে তা আর কারও সঙ্গ চায় না। মনে হয় কোনো রাস্তা নেই, লক্ষ্য নেই, নেই কোনো আশার আলো। এ জীবন এখন অন্ধকারের অতলে, আর এই অন্ধকারেই আমি হারিয়ে যাব। আমি জানি হে আমার প্রাণপ্রিয়, তবু কখনো কখনো আমার মনে হয়, কখনো কখনো আমার মনে হয় তোর জন্ম হয়েছে আমারই জন্য। এর আগে হয়তো তুই তারাদের মধ্যে ছিলি, তোকে মাটিতে ডাকা হয়েছে আমারই জন্য। কখনো কখনো আমার মনে হয় ওই শরীরে, ওই দৃষ্টিতে শুধু আমারই অধিকার। ওই ঘন চুলের ছায়া ছড়িয়ে থাকে আমারই জন্য। তোর ঠোঁটে, তোর আলিঙ্গনে শুধু আমারই অধিকার। কখনো কখনো আমার মনে হয় সারা পথ জুড়ে যেন সানাই বাজছে। ফুলশয্যায় তোকে উন্মোচিত করছি আমি, আর তুই লজ্জায় আমার গায়ে লেপ্টে যাচ্ছিস।
কখনো কখনো আমার মনে হয় তুই আজীবন এভাবেই আমাকে চাইবি, তোর ভালোবাসার নজর এমনই থাকবে চিরদিন। আমি জানি তুই আমার নোস, তুই অন্যের, তবু কখনো কখনো আমার এমন মনে হয়, কখনো কখনো আমার এমনটাই মনে হয়। Sometimes, in my heart, a feeling emerges. It would have been delightful had life been spent in the soft shadows of your tresses. The sorrow that fills my heart would have been lost in the warmth of your eyes. But alas, this would not be. This would not be, and now the state is that neither you are here, nor sorrow for your absence, nor longing for your presence. Life now passes by in such a way that it has no longing for anyone anymore. There seems to be no road, no goal, and no ray of light. My life is adrift in darkness, and in this gloom I shall remain lost. I know, oh my soulmate, but still, sometimes in my heart a feeling emerges. Sometimes in my heart a feeling emerges that you have been created just for me. Until now, you were living among the stars. You have been called down to the earth just for me. Sometimes in my heart, a feeling emerges that this body and these eyes are mine. The shade beneath these dresses is for me. These lips and these arms are mine. Sometimes in my heart, a feeling emerges that wedding tunes are playing in the paths, like it's our nuptial night and I am unveiling you and you are shyly coming in my arms. Sometimes in my heart a feeling emerges that you will love me forever like this, that you will gaze at me with love like this. I know that you are a stranger to me, but still, sometimes in my heart, a feeling emerges. Sometimes in my heart, a feeling emerges.